Halo, welcome to my channel. Kali ini aku mau mukbang Indomie Sedap. Kali ini aku mau mukbang Indomie rasa sedap hot jeletop. Nah, aku masaknya ini ada tiga masaknya ini. Mari makan. Yes. Enak banget.
Guys, sepertinya aku udah mulai kenyang. Tapi nggak habis ya. Makanan itu harus dihabisin. Telurnya enak banget. Apalagi makannya sama Indomie kan ya. Oke guys, sekian untuk hari ini. Udah kenyang banget. Telur-telur jadi kebo dah. Oke, see you next time.